5 ihsin 7 tiang kha run siar ding. Siangpahrang bung 1 cang 15, 5 ihsin 7 tiang. Theipi hnuai ah cun a zau ih a itthat ta. Rinlopi ah vancungmi pakhat in a rung tham ih, "Tho awla rawl ei aw," a ti. Cule a kiangkap a zoh tikah a lu kiangah sangthar em zawl khat le tidai thawl khat a hmu. A ei a in ih a it sal. Bawipa vancungmi cu a ra sal ih a voihnihnak a ra tham sal ih, "Tho awla rawl ei aw, lamzin ah na har tuk pang ding," tiah a ti. Cathianghlim kan siarmi kan zate hrangah Bawipa in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuzing ih kan unau za in kan hlawmkhawm dingmi Thuthang ṭha cu, "Tho awla ei aw," ti si ding. Amen. Ziangruangah "Tho awla ei aw," ti kherkher ih tuzing ah ka hril tiah cun, kum thar kum 2016 ah Pathian in sermon ding Thuthang ṭha ka nunnak ah i pekmi si. Thuthang ṭha sawmnak tinkim ah himi thu hi ka rel ringring. Curuangah kum 2016 na lamtluan ah harsatnak, beidonnak le thinpitnak le vansannak le lungzurnak le mitthli tlaknak na ton pang ding. Curuangah tho awla ei aw. Hallelujah. Amen. Na lamzin har tuk pang ding. Thlacamnak ka run nei ding. Bawipa, ka lungawi, tuzing ah ka duhdawt zetmi ka u ka nau, sungkhat u le nau le thawn dam le lungawi tein ton a khawmter salmi parah hming thianghlim thangṭhat a si. Tuzing ah Bawipa, na salpa kei ka nunnak in hmang awla, mangbangza na sunglawi na ropi zia run lang dingah Bawipa, nang ka lo sawm a si. Na sunglawi na ropitnak maksak thawn ka nunnak ah i tithuam dam le sal aw tiin Rundamtu Jesuh Khrih min thla ka cam si ka Pathian. Amen. Tuzing hitawk khawmnak ka feh zik zawnnak khan keimah le keimah kha a hla a mawi bik dingin ka rak tuam awk ih ka nu in a zoh rero. Mawi a ti tuk si ding. Ka tuk lawmmam tla pin ṭul lo cu a ti. A thinlung te ka kai nga cu, ka mawi tuk a si le, fale dang ka nei pang ding kha phang cu. Ka sim duh cu Pathian in a lo zoh ringring. Leitlun tisa nuamnak ah zu le sa lakah tlan pang ding, keimah nakin thil dang ah duh sawn pang ding, keimah nakin thil dang ah hel sawn pang ding tiin Pathian in bulpak pakhat hnu pakhat in zoh ringring a si. Ka hnen ihsin lamzin a pial ih keimah lo Pathian dang a pe pang ding, a beidong pang ding, a vansan pang ding, a rilrawng pang ding, a hnaṭuan sinpi lo pang ding. Bawipa ih ngaihsak ih Bawipa ih zoh ringringmi pawl kan si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hming tampi ka nei, mi tukha ka sim ngil. Falam Ayungtit Bora sawng ah a kaitu nan um maw thei hlah. Cutawk kai lai ah cun ka hming hi Buti in ti. Ka hmel kha ka rak zoh awk ih Buti ka bang ngai khi a sau pawl kha, a zawl pawl kha. Ringkun ah Hmuahbi a vai tlawng ka thleng lala ih kei cu Hallelujah ka uar tuk ih Maw sia le kan siaci pa in ziang ti ko, ka hming a thei lo ih, Hallelujah tiin ko. Veikhat cu kan siaci pa in Hallelujah tiin ko ih, Mirang pa a rak thleng ih, Mirang pa in Amen a ti, a ti cu keimah ko mi si. Le, tuzing ah nan duh duh in in rak ko thei. Maw, Kucela mai cun siapa ti khal in rak ko ih, lamzin nan ton khalah in rak biak aw ti khal hi ka run lo sawm duh. Hmel lam zoh sal ah tuzing ah ka tling rei lo. Keimah hnakin a mawi mawi nan tampi, nan lakah cun kei hi hmelsia bik ka si ding. Kan nu hrangah cun minta ka si ko nan, kan lakah cun hmelsia bik ka si. Bible tlawng ka kai lai ih, maw bibah mi ah, maw a hmuh ruah sawng hna ka ṭuan lai ah khan, hmuk tampi ka lei ih a leng ihsin sungah ka lut ih, nauhak pawl in rak thlun ciamco ih, "A sia, a yan hlah re naw, a yan hlah re," an ti. Oh, ka thei cu, hmuk an duh ruangah khan na mawi tuk in ti te kha ka thei. Sia ya hlah re, sia thi sia kong le naw, a ti. Minta le tu re. A lungawi tuk. Minta le an tu re, a ti ve ten kha ka lungawi tuk ih hmuk kha pakhat hnu pakhat ih ka rak zem. Ka rak zem ṭhen kha, cuih hmuk kha an ei ṭhen hnu ah khan, Minta betu ne tu le, ka rak ti. Anih le cun, Minta King Kong ne tu le. Ka rak ti um nawn lo. Hmuk ka lak sal, ka lak sal duh em nan, an pum sungah thleng thluh zo ruang a si. Minta, ui lu caw ti sehla tawk deuh lai. Hmuk PTU ti ve sehla tawk deuh lai. Minta King Kong. Khalangah ka zoh awk ih ka hmel le a zawl lo ih King Kong thum an bang awk zet ngai cu. Ziang ti vek khalle, tuzing ah ka mawi ruangah, ka thiam ruangah, Thuthang ṭha sim thiam ruangah si loin, Khrih ah pumkhat kan sinak hitawk hmun ah in rak langtermi parah ka lungawi seh. Hallelujah! Bawipa in rak thluasuah seh. Asile a thu ah kan lut ding ih, himi mitu Baibal ca kan siarmi kha zo hnenah a thlengmi thu le hla a si tiah cun, Sinai tlang ah Elijah kha thinbang zetin thinpit vansang awlok sawn in a um lai caan ah Baibal ca a si. A dunglam bek lawng kan zoh si le maw, 18nak ihsin kan zoh vivo si le ziang si kan hmu thei tiah cun Israel ram ah cumi san lai ah maw biaknak phun hnih a um. Phun khat cu ziang si tiah cun Baal profet pawl ih biaknak si. Cuih Baal profet pawl cun maw Pathian mithmai zoh lo in minung mithmai maw Ahab le Jezebel ih mithmai zoh in hna an ṭuan rero ih teimak suah in an ṭuan rero laifang si. Khatlam ah cun Elijah le maw a hnen-um pa khal Pathian thutak phuang in Pathian thutak thawi a nunnak caan a hmang rerotu a si. Cutikah maw mipi an vaikon ṭheh, Baal profet pawl le an tam, ziangtisi ram kan lak thei ding ti ih khelo khe tin hna an ṭuan ve. Cutikah maw Baal profet pawl cun cutin nasa takin hna an ṭuan ruangah mipi thinlung vaivun ṭheh in a tuah laifang caan a si. Baal profet pawl nih cun Pathian duhzawng kha sim loin mipi duhzawng maw, Baal profet nih cun Pathian duhzawng hnakin siangpahrang pa maw Jezebel, Ahab te duhzawng ih a phuang. Tuihsun tuni zan ah kan ram a damnak dingah, thlarau thinlung taksa kan damnak dingah maw Pathian hnaṭuan ṭha le kawhhran upa ṭha maw Pathian mithmai zoh ih a phuangtu ṭha kan va ṭul em so. Hallelujah. Cutikah maw Elijah maw a tawi zawng in kan sim ding ih, tuzing ka sim duhmi cu himi thu a si lo ruangah. Cumi tikah Elijah in ziang ti a ti, cumi khan feh maw kha Pathian nung taktak ka run siar ding. Siangpahrang bung 1 18, 21nak ah Elijah cu misenpi hmaiah a ding ih, "Ziangtik tiang so nan thinlung ṭhen thei loin nan um si ding? Bawipa cu Pathian a si ahcun bia uh, asinain Baal cu Pathian a si ahcun bia uh," tiah a ti ih, asinain misenpi pawl cun zianghman ṭong loin an dai khepkhep a ti. Elijah cun Pathian kha Pathian taktak a si ahcun bia uhla, maw Baal profet pawl ih Pathian kha Pathian a si taktak ahcun bia uh, tiin a au rero, a phuang rero laifang si. Cuih caan ah mipi an vaivun ṭheh. Jesuh in ziangtin a ti, "Ka ratnak ding ni a nai ahcun, keimah hi Jesuh ka si, keimah hi profet ka si, keimah hi zum uh, ka thu hi maw Pathian hnen ihsin rami si in profet deu tampi a um ding," a ti. Unau, tuihsun tuni caan ah kan dinhmun hi ralring kan va ṭul em so. Cutikah cutin thinlung maidok zet ih a um lai ah Elijah cun Karmel tlang ah kan rak so ding ih, nannih in maw thawinak nan tuah ve ding, biakṭheng nan dawl ding ih, cuih thawinak nan tuah ve ding ih, cuih thawinak ahcun nannih khal nan tuah ding, kei khal ka tuah ding ih, zo Pathian in zo biak a tlak timi kha a phi a lang ding a ti. Baal profet pawl cu an tuah, maw an nung caw an tuah ih, cumi parah khan special in meisa thawn ur hlah uh a ti. Cutikah sun ni hlawh thla an cam. A phi suak lo. Ziangmi an thla an cam tile, cuih an khang thawinak kha, cuih an rimhmui thawinak kha, Pathian in, an Pathian nih a cohlang a si ahcun, mei thawn a al ding ih, meisa thawn hmuah ṭul loin al ding ti kha an singkhaw awkmi a si. An cam, an au, an kio, an hrah, anmah le anmah tuahmawh aw tiangin thla an cam rero Baal profet pawl lettu a um lo. Unau, nang le kei kan biakmi Pathian cu ziangtik lai caan khalah in let ringringtu Pathian a si. Hallelujah. I ko uhla, ka lo let ding, nan theih ban lomi khuaruahhar mangbangza ka lo sim ding a titu cu tuihni ih na biakmi, ka biakmi kan Pathian a si. Baal profet pawl an au, lettu um lo. An beidong cuang lo, an au. Elijah ziangti a ti kha, nan Pathian kha a itthat lai si ding, a khualtlawng si ding, asiloah a dailen si ding, cam hi uh a ti, an cam. Lettu um nawn ta rih lo. Unau, tuihsun tuni caan ah lettu um lo Pathian biaktu kan si lo ih, lettu um ih kan harsatnak, kan beidonnak, kan vansannak, kan zuet lam piahtana maw, innsungsang piahtana maw, kan hnaṭuannak ih hlawhtling lonak piahtana pawl hmuahhmuah kha amah hnenah kan sim, kan phuang a si ahcun, anih cun famkim zetin hlawhtlinnak in pek thei a si. Hallelujah. Amen. Lettu Pathian. Cutikah Elijah cu kha tawk seh, keimah cam a ti. Elijah cun thla cam. Maw Abraham, Jakob, Isak Pathian, Hi hmunah na kut cak thawn liannak run langter aw tiin thla a cam tikah cuih a thlacam rero lai fangah ziang si. Cuih khangthawinak an tuahmi, rimhmui thawinak cawcang mawcaw an tuahmi kha a kang ih Pathian sunlawihnak cu hmunah a lang a si. Unau tuihsun tuni caan ah Baal profet pawl cu 850 tam hman sehla an lamah Pathian a ṭang lo ahcun ziang santlainak um hlah. Nangmah le keimah hi Bawipa ki kan tawkah kan zaangin fellowship ih minung malte khal hman sehla Bawipa Thlarau Thianghlim mei a ih umpinak hi a thupi zet. Hallelujah. Amen. Na thinphang hlah, na thinnau hlah. Bawipa Thlarau mei alhnak umnak hmun ahcun duhdawtnak a um ih, remnak a um ih, ṭhansonak a um ih, ṭhangphuaknak a um ih, lungrualnak a um ih, cuih Thlarau mei alhpi umnak cu hi hmun hi a si. Hallelujah. Amen. Cuih hmun ah maw nang le kei cuih kum 2016 pi sungah kan kehkarnak ah department dangdang ih kan ṭuanvo kan hnaṭuannak ah Thlarau mei alhpi kan va ṭul so. Cuih Thlarau mei alhpi um lo cun na nunnak a ti danglam thei lo ding. Na innsungsang ah a lo maw danglamter thei ngaingai lo ding. Thlarau mei alhpi Bawipa in pek aw. Kan Khrihfabu ah, kan innsungsang ah, kan umsel ah Bawipa Thlarau mei alhpi kan va ṭul so. Cuih Thlarau mei alhpi cun na sualnak, na mawhnak, na palhnak le minung tisa hiarnak, diriamnak hmuahhmuah a lo khangral ṭheh ding ih cuih hmunah Bawipa sunlawihnak a lang ding. Amen. Cutikah ziang si tuah, Elisha cun cutin Pathian in a cohlang tikah Baal profet pawl cu an sung ṭheh. Cuih an sung ṭheh hnuah cun ziang siam ba Elisha in kha cuih Baal profet pawl hmuahhmuah khal a hruai ṭheh ih ziangtin a tuah tiah cun a that ṭheh. Cutikah Elisha in Baal profet pawl hi kai ṭheh uh, pakhat hman luat hlah hai seh tiah thu a pek. Baal profet pawl cu misenpi in an kai ṭheh ih maw Kishon tiva ah Elisha in a hruai ih a that ṭheh a si. Elisha in a hruai ih cuih Baal profet pawl a that ṭheh. Kan thu sungah kan lut pei. Cuih Baal profet pawl a that ṭheh kha Ahab in a thei. Ahab in a theih tikah zo hnenah a sim? A nupi Jezebel hnenah a sim. Jezebel a thinheng tuk ih ziangtin a ti tiah cun maw kan run siar ding. 19 cang 2nak ah. Cule Jezebel in Elijah hnenah thu a cah ih, Baal profet pawl parih na tuah vekin thaisun atu tikcu ah nangmah parah ka tuah ve lo ahcun khuazing pawl in keimah i that hai seh, tiah a ti. Cutikah Baal profet pawl Elijah in a that ṭheh tikah Jezebel in thaisun tu vek cekci ah nangmah khal ka lo that ve ding. Baal profet pawl na that vekin nang khal ka lo tuah maw ding, ka lo that ding a ti ruangah Elijah cu ziang tuah? Thinbang zetin maw a rak tlan. Elijah cu a rak tlan vivo ih Elijah cu hramlak ah nikhat sung a feh ih theipi hnuai ah a cawl ih a to. Thih a duh sawn. Bawipa, tawk thlang seh, ka zuam nawn lo, au ruah lo Elijah. Pathian mi hman, Pathian hmangmi, profet dik, profet ṭha Elijah cu, Bawipa, tawk thlang seh, ka nun hi ka paih nawn lo, ka zuam nawn lo, a ṭap ruah ro so kho. Unau, na nunnak ah leitlun tisa buainak ruangah maw? Asiloah maw leitlun ih harsatnak, sum le pai harsatnak ruangah, nupa karlak ih piahtana le buainak ruangah, zuan lam feh thei lo, zuan kan ngah hrih lo ih buainak harsatnak ruangah, Bawipa, tawk thlang seh, ka lo thangṭhat nawn lo ding, ka lo cawimawi nawn lo ding. Bawipa, tawk thlang seh, kei ih ka bu ah cu piat zo. Hei tiin zut tama le, hitiin ka nunnak ka caan a mang ih a tawk fang thlang. Pathian hnenah a sung na pek maw? Kawl ṭong in kan rak sang ding ih, ti bawah a sung pe bila. Tuihsun ah na bawah kha a sung na pek sual a si ahcun Satan a lungawi tuk pang ding. Na bawah kha a sung pek hlah. Bawipa, nang in na bawah kha a sung na pek hmanah Bawipa cun ziangtik hmanah a sung a lo pek dah lo. Ka fapa, ziang si a ṭul? Thazaang a ṭul maw? Damnak a ṭul maw? Thlarau fimnak a ṭul maw? Taksa fimnak a ṭul maw? Tiin ngaihsak ringringtu Bawipa kan nei si. Hallelujah. Amen. Elijah thinhar zetin a um lai ah, mitu Baibal ca kan siarmi ah kha ziangtin a ti tiah cun, theipi kung hnuai ah cun a zau ih a itthat. Culai fangah Pathian vancungmi a ra ih Elijah kha, "Elijah, tho awla ei aw," a ti. Cang 7nak ah, "Elijah, tho awla ei aw, lamzin ah na har tuk pang ding." Tuzing ih kan thutlangpi kan run feh pei. Unau, Kum 2015 ah Bawipa in lam a hruai. Kum 2015 ah harsatnak um lo si lo, kaihkhih um lo si lo, thinpit vansang awloksunnak le operasi CID, motor ṭaih ruangah minung tampi an thi, motor accident ruangah minung tampi hliamhma an tuar. Minung hi kan nunnak hi a ticia lo i, unau, kum 2016 ah na lamzin a har tuk pang ke. Na bei a dong pang ke. Na thin a pit pang pe. Na bu ah sung pek ding tiangin na nunnak caan na hmang pang pe. Kum 2016 thluasuah donnak kum si sawn loin riahsiatnak le beidonnak in na nunnak caan hmangtu na si pang ke ka phang. Curuangah Elijah kha cuti a nunnak siatral men dingin Pathian in a duh lo ruangah ziang si a tuah? Elijah kha tho awla ei aw a tinak si. Unau, tuzing ah tho awla rak ei aw. Ziang maw kan ei ding? Kan taksa hrangah rawl kan ei i kan pumpuar i kan thazaang cak hna kan ṭuan thei. Kan thlarau hrang te ziang kan ei ding? Pathian thunung Baibal ca kan ei kei uh. Hallelujah. Amen. Kanmah ti thei tawkin khawmnak ah, thlacamnak ah, peknak in maw, ṭhen hra ṭhen khat in maw, mission hrang maw, kan caan maw, kan fimnak maw, kan thiamnak maw, kan ruahnak maw, tampi Pathian hrangah kan pek a si ahcun amah in khopkham ko in thlarau rawl in pek ve ding a si. Hallelujah. Amen. Thlarau rawl tampi na ei lo a si ahcun unau, na lamzin a har tuk pang ding. Cutikah maw Elijah cu a kiangkap a zoh i ziang si a hmu tiah cun sangzawl pakhat le tithawl pakhat a hmu. Cuih sangzawl pakhat le tithawl a hmumi kha a ei a in i cumi hnu cun Elijah cu thazaang a khat, thazaang a nei sal ti si. Unau, tuzing ah thlarau lamah Matthai bung 3 lamah kan zoh si le, Matthai bung 5 cang 3 lamah thlarau lam i ka farah ti a theih awtu cu mi thluasuah an si, vancung ram cu anmah ta a si. Leilung tlun dan ah ka dam lo ti theih awtu pawl cun khuitawk ah an pan? Sikhan ah. Sikhan ihsin maw a ngaihnak um lo pawl kha sizung ah chawket ah maw, zu ke ah maw, an pang ah maw in rak fehter. Unau, na thlarau hrang cu sikhan ah feh a ngah ve lo. Khuitawk kan feh ṭul? Doctor Jesuh hnenah kan feh ṭul. Amen. Cuih na thlarau hi khopkham tein, thinlung hnangam dai tein, innsungsang ah maw, nufa cawmnak ah, nu le pa cawmnak ah maw, lungdiriam tein na nunnak caan na mansuak vivo theinak ding ahcun ziang si ṭul? Tuizing ah Doctor Jesuh hnenah na pan i na thlarau dam lonak hmuahhmuah tidam theitu Jesuh Khrih hnenah kan pan tlang pei uh. Hallelujah. Amen. Elijah cun a thazaang a cem hnuah cuih Pathian vancungmi in sang le tithawl a pek a in hnuah thazaang a nei sal bangin tuzing ah thlarau lamah ka tlasam a titu kan um maw? Pathian i thlarau rawl kan ei tlang pei uh. Kan ti thei tawkin kan nunnak kan caan Bawipa ram hrangah kan hmang kei uh. Cuṭhen Elijah kha cuih a ei hnuah maw, a tanglam ah kan siar vivo si le, Elijah cu a tho i a ei hnuah a tha a um sal i ni 40 le zan 40 Pathian i tlang thianghlim Sinai tlang ah a feh. Cutawk ah cun lungpuk sungah zan a riak. Lungpuk sungah zan a riak. Cuih zan var cuih lungpuk sungah Elijah cu maw Sinai tlang ah a kai i cuih lungpuk sungah zan a riak. Unau, ni 40 le zan 40 lawng a si lo nang le kei. Pathian in dam caan ah in pek a si ahcun kan dam kum Baibal in in tan hmanmi cu kum 70, kum 80 in ti. Cuih kum 70, kum 80 i feh tlang ko in kan feh theinak ding ahcun tunah thlarau rawl tampi ei cia aw, khawl cia aw. Lamzin ah na tluk sawn pang ding. Thlemnak lakah, zu le sa lakah, nunau maw mipa maw, a phunphun hnaihnawknak le buaipainak lakah na tluk sawn pang ding. Thlarau rawl tampi ei cia aw. Cuih lungpuk sungah um lai ah Pathian cun Elijah kha a sawm rero. Hmakhatte ah Bawipa in a hnenah, "Elijah, ziangah so hitawk ah na um? Elijah, ziang na tuah? Ziangah so hitawk ah lungpuk sungah cun na ret?" Bawipa in a ti. Elijah in a simmi cu, mitu Baibal ca kan siar vekin, maw profet pawl hmuahhmuah kha, Baal profet pawl hmuahhmuah ka that ṭheh ruangah kei hitawk ah maw ka rak tlannak a si ti vekin Elijah in a sim ciamco. A sau tuk ruangah kan sim nawn lo ding. Cutikah maw Pathian in ziangtin ti la, cutikah Bawipa in, "Va suak awla tlang parah khin ka mithmuh ah va ding aw," a ti. Cuih lungpuk sung ihsin va suak aw, ka mit hmuh rori ah ding aw, ti Elijah kha. Unau, tuisun ah Pathian i mit hmuh ah um loin kan relh pang maw? Lungpuk sungah kan relh pang maw? Paisa ah kan relh pang maw? Zu le sa, leitlun nomcennak ah kan relh pang maw? Tunah Bawipa in sawm, aw ka fanu, ka fapa, na relhnak hmun sin hung suak awla ka mithmai ka lo hmuh ding in ti rero so ko. Hallelujah. Amen. Unau, kum 2016 lungpuk sungah Elijah a relh vekin na relh rero pang a si. Suak aw ti. Elijah cun a suak duh lo, a lung a hak. Unau, Bawipa in ka hnenah kir sal aw ka fapa, ka fanu ka hnenah kir sal aw, keimah in hnangamnak le daihnak ka lo pek ding in ti ni ce in ti na cingcing in kan kir duh lo a si ahcun kan hmakhua a va pit em ding so. Harsatnak ton lo ding kan ton pang ding. Beidonnak, hmaisaknak le ṭah aihramnak kan tong pang ding. Elijah a suak aw, a suak duh lo tikah Pathian in ziangti a tuah? Cule Bawipa in a kiangte ah a lan i thlisia a hranter a ti. Cui lungpi kua sung i, lungpuk sung i a relhnak hmun ah thlisia a hranter ciamco a pakhatnak ah. A pahnihnak ah ziang si a cangter tiah cun lungto pawl maw a kuaiter ṭheh ti. A pathumnak ah maw thli sung ihsin a um cuang lo i thli a reh hnu ah ling a hninter a ti. A inn ah um nawn lo. Ziang ruangah? Lungpuk sungah a relh ruangah a si. Ling a hninter, thli a hranter, lung a kuaiter, a netabik ah ziang si a canter tiah cun meisa alh, meisa alhter. Unau, tuisun ah Bawipa in ka fapa rak kir aw, ka fapa ka hnenah rak kir awla keimah i hnangamnak, daihnak ka lo pek ding a ti rero lai ah, nemte in ko lai ah kan kir duh lo a si le. Hla sungah kan sak ṭheu kha, nemte in a ko, thinsau in a hngak, tuukhal ṭha kawhnak aw cu ngai hmanh. A ti rero lai ah na kir duh lo, ka kir duh cuang lo a si ahcun Bawipa cun tawk thlang seh a ti ahcun Pathian in ngaithiam sehla, operation khal a hmang thei men cu. Damiah khal a hmang thei. Accidentnak maw, harsatnak maw, buaibainak ton lo dingin Bawipa in in ko a si ahcun kan mitthli a tlak ding so kho. Unau, tunah taksa him tein Baibal ca na zoh thei, Pathian thangṭhatnak ah na feh thei, Pathian ramhrang ah na thazaang, na fimnak, na caan ah na pek thei lai ah a hnenah kir lo lo awla Bawipa ram kaunak dingah na nunnak na caan hmang ve thlang aw. Hallelujah. Amen. A cu lo ahcun lamzin ah na har tuk pang ding. Bawipa in ling a hninter i lung a kuaiter i thlisia a hranter pang ding. Bawipa hnenah kir i kan relhnak hmun ihsin suak thlang uhsi. Kale a tanglam ah kan zoh tikah ziangti si tiah cun Suahlannak ka vun kir ding. Suahlannak bung 30 le cang 3, cang 3nak kan zoh tikah lunghak em em mi an um. Cui lunghak em em mi cu zo si tiah cun Israel mi pawl si. Suahlannak bung 30 le bung 3 cang 3nak ah cawhnawi le khuaitizu luannak ram ah nan feh ding, sikhalsehla kei cu nan hnenah ka feh lo ding. Ziangahtile mi lungruh pawl nan si ruangah lamzin ah ka lo siatsuah tuk pang ding, tiah a ti. Lungruh timi hi mu a poi tuk. Thlarau lam i lungruh a poi tuk. Ka nauhak te lai ah mu ar tumpi kan that. Ar tumpi kan that i, cumi lai ah ka upa tu cu USA in fehsan zotu maw Robert pa thawn kan to aw, nauhak ti cu. Kan to aw ki maw cui arsa kha ei lo in kei cu ka rak ngol. Ka nu a ra i lem rero, ka lungruh ka ra paih lo. Ka pa a ra i lem, ka ra paih lo. Netabik ah ka nu le ka pa in a ti, a duh le ei hlah seh. Amah cim si mai ti. An rak ei ṭheh ngai cu te. Pakhat hmanh in tan lo. Cutawk hmanah ka zir ngahmi cu ziang si. Ka pa le ka nu in i lem rero lai ah khan hung kir i arsa kha ei bang ta sehla ka di a riam zet ding nain ka ti. Unau, tuisun caan ah Pathian hnenah kir duh loin mi lungruh na si ahcun Israel pawl hitawkah cawhnawi le khuaitizu luannak ah ka fehpi ding a ti nain kei cun nan hnenah ka um lo ding a ti. Ziang ruangah? Mi lungruh nan si ruangah lamzin ah ka lo siatsuah thluh pang ding a ti. Unau, a thupi zet. Kum 2016, na nunnak zalam tluan ah Bawipa i umpi hi a thupi zet so kha. Na lungruh hlah. Bawipa i nem tein a lo ko rero lai ah amah le a kir lo lo awla na lungruhnak hmuahhmuah tla a lo tidai ṭheh ding i hnangam lungawi tein na nunnak nunnak na caan hin na ke na karchuak vivo ding i Pathian ram hrangah na caan na, na caan ah na hmang suak vivo thei ding. Cutikah Pathian cun nan hnenah ka um lo ding, minung ruh nan si, ka lo siatsuah thluh pang ding a ti. Ai, ka uar zetmi cu Mosi cang 15nak ah kan zoh tikah Mosi in ziangtin a ti tiah cun ka uar zet. Maw? 15nak ah, cule Mosi in kan hnen i na feh lo ding a si ahcun hi hmun ihsin in fehter nawn hlah aw a ti. Kan hnen ihsin na feh lo ding a si ahcun Bawipa, hi hmun ihsin in fehter nawn hlah a ti. Ka uar zet. Unau tuihsun ah Bawipa lo thaw in kum 2000 kum 16 pi ke na kar tum a si ahcun, na ṭuan na feh tum a si ahcun, USA na feh tum a si ahcun, na hrangah a va ṭihnung em saw. Na bei a dong ding, na thin a pit ding, na lung a zur ding, na mitthli a tlak ding. Bawipa thawn kum 2000 kum 16 pi ke kar tlang uhsi. Hallelujah. Amen. Bawipa thawn feh tlang uhsi. Bawipa thawn kan suk kan so kan vahvaihnak ah amah thawn nun diriam zet i kan nunnak kan caan hmang tlang uhsi. Cuih tikah, aw, Elijah kha lungruh em emnak ihsin cuih ling a hnin, thing maw lung a kuai ṭheh tikah tingeinak a thei nawn lo i a rak suak. Khuasia lamah keimah ka naupa a si pang. Ka rak sim nung crusade, hun crusade ah ka tla tuah i, tu sungsung pa te in ah maw. Hun crusade ka rak tuah i, cuih hun crusade ka tuah rero lai ah khan. Cuih kanmah khua ka naupa, thawthaw ṭavuan koi ka naupa. Zan khat hman in telpi duh lo. Zarh khat sung crusade ka tuah, aw, crusade tuah kan ṭheh ve tein, tutangta ka sim ṭheh ve tein, anih cu a rak thleng ve. In hmai in bi rero si pei maw thei lo. Ka thinlung tein ummi cu kha rak zoh uh. Hitin a um si le, a rei hlanah Bawipa in a nunnak nun a sim leh ding ka ti. Mai cala, rei lo te ah a thla hman a rei lo. Maw, tuilun ṭukkui natnak a tuar ciamco i chawkket sizung ah keimah thotho in ka rak fehpi ṭul. Cumi ṭheh cun maw, zan thum lai kha chawkket sizung ah a riak i cumi ṭheh hnu a kir sal i tutiang cu zu a tham nawn lo, Bawipa zaangfahnak kha. Unau, na lung a ruh i Bawipa thawn ke na kar lo i leitlun nomcen ah leitlun thil le ri lawngah na nunnak na caan na hmang liam vivo thotho a si ahcun, Bawipa in thil pakhat khat in a lo vuak a si ahcun, Bawipa in harsatnak le thinpit vansannak na nunnak i a lo pek pang a si ahcun, na mitthli a tlak ding i, na ṭap ding i, na aihram ding ka phang. Cuih tikah maw, Elijah cu ka kan feh vivo pei. Elijah cu ziang a tuah tiah cun, lungpuk sung ihsin a rak suak tikah Bawipa in kha, cu tikah Bawipa in, "Kir awla Damaska khuakiang thlaleng ramṭhing i va feh awla khuapi sungah na thlen tikah maw Hazael in Siria siangpahrang ah hriak na hriak cul aw," a ti. Maw, Hazael kha Siria siangpahrang ah hriak cul aw, a ti. A sullam cu Elijah kha cuih lungpuk sung ihsin a rak suak riangmang i, Bawipa kha relhsan men nawn loin, Bawipa kha umter men nawn loin, cuih lungpuk sung i a relnak ihsin a vun suak hnuah Bawipa in rak kir sal awla maw, siangpahrang dingah hriak va cul aw, a ti. Unau, tuihsun ah na relnak hmun ihsin rung suak awla Bawipa in thlarau hlo tampi kaihtu dingah a lo hman duh a si. Hallelujah. Amen. Hum sehla, hi kawhhran ah thlarau hlo kaihtu le mino kaihhruaitu le thlarau lamah ṭhangphawktertu dingah Bawipa in nangmah a lo hman duh a si. Unau, na caan sunglawi Bawipa in hman a duh. Na fimnak Bawipa in hman a duh. Na thiamnak Bawipa in hman a duh. Na sumsaw Bawipa in hman a duh. Na fimnak Bawipa in hman a duh. Na thazaang Bawipa in hman a duh. Cuih Bawipa in a hman theinak dingah cun ziang si ṭul? Elijah vekin kan relhnak hmun ihsin, kan daithlannak le kan minung zaangzelnak hmun ihsin vung suak i kan nunnak kan hlan awk a si ahcun Bawipa in hman thei lomi a nei lo. Bawipa in a lo hmang lo a si ahcun Satan in a lo hmang ding ti kha a fiang. Bawipa kan hmangter sawn pei uh. Hallelujah. Amen. Bawipa kan hmangter sawn pei uh. Kum 2000 kum 16 na ram tluan ah harsatnak, beidonnak, vansannak na tong tuk pang ding. Curuangah tho awla ei aw. Pathian thunung ei aw. Peter in, Jesuh in Peter kha ziang a ti? Peter, tithuknak lamah na sur kha vorh aw a ti. Tithuknak lamah na sur kha vorh aw a ti. Peter in, Bawipa, zanvar ka vorh zo a ti nain Bawipa in vorh aw. Bawipa ih thulun in Peter cun sur a vorh tikah nga tampi a kai. Kum 2000 kum 16 na nunnak zalam tluan ah na zumnak kha, na peknak kha, na caan kha Bawipa hrangah tithuknak lamah vorh aw. Hallelujah. suak ding, na rah kha a ṭhang ding i Bawipa ih sunlawinak na nunnak ah a lang ding. Tho awla, ei awla, Bawipa hnenah kir sal uhsi. A thu kan zapi parah Bawipa in a thar in thluasuahnak in pek sak seh. Amen.